Ajawui crusade chiwui theme hi, athang Bible pāmibingna pāshok kahaiya apam chi, Isaiah chapter 1 wui verse 18 li eina khuishokna. Isaiah wui lairik hi Bible katongwui ngachaili matailāk kahaiya Bible book akhana. Kala chiwui ngachaili aja ishina theme sāda khalei theme kaji hi, hila khamataiya akhana. Isaiah hiwui keynote matailāk kahaiya khamataiya theme chi khikhala jiakha huikhami kajina. Laga Isaiah kajiwui kakhalatpava Yahweh save kajina. Varivarana huimi. Huikhami hi khipāwuina jiakha Varivarawuina. Lairik hiwui, mi hiwui aming khuilaga lairik hi ithumna aming chithāda phokkasangna. Marānbing hiya Israelnaobing Varivarana hokhui kahai yur hina ringphālāk kahai atamli machuihorāmana. Kha Israelnaobing hina Varivarawui eina ngareithuilaga manglārinli, azam aramli, athumwui political wui, ada shongza hili suitā mamānlaga, suitāda ngachān kasangmang maningla, kasui eina tangda suisang kaji atam chili marānbingli chihorai. Political books bing hiya ashiwui golden age li kakapiya lairikna. Chieina ithumna marānwui lairikwui ngachaili marān akhoka hi Isaiah hi akhana. Ava ichamcham kahai shimkhur eina marāmana. Ava royal blood, wungnaowui ashee kachanga shimkhur eina kharā mayarnaona. Ithumwui marānbingwui institution hi Samuelna awui atamli haophokmi. Laga hi zingkum 500 Israelnaobing Varivarana hokhui kahai mibing hina Varivarali ningtongda masurtatluila, Varivarawui eina ngareikhuikhuilaga akhanuk hina Varivarali ngareivā kahai atam chili, atam atamwui wungnao ngatei mamānakha marān kathar katharla awungabingli hanrālaga, Israelnaowui khayon khamāng makaphā chi rākhala shokmilaga, ngahāhāng eina theingasaklaga, chiwui alungli athum hi khipākhala, Varivara athumwui relationship khikhala, Varivarana khi sāngasakngaikhala kaji chi phaningluishit ngasaka. Isaiah marān hina zingkum 60 shukha ministry sāsai. Laga tradition li ithumna kapā chitharan, ava zingkum 120 hi okthuilaga, ali Manassehwui atamli, awunga Manassehwui atamli, Varivarali makathei awungana. Ali shitkasangwui vang eina shaothathaowa je kajipa chi ithumna kathei samphanga. Hiwui marānpa hina matailāk eina Southern Kingdom kajikha Israelnao hi, Jacobwui naongarābing hi atam akhali Varivarana somilaga, yur kahaka ngasāthuihailaga, Varivarana sokhami wungram chi Saul awungana haophokkhui. Chiwui thili David awunga hina Saulna khamung atamli mataimeikhada ana ngalei hi consolidate kasālaga, thāda Jerusalem apam hila hi ashina raiyuikhuilaga haklāk eina sākahai wungram hi awui naomayara Solomonli Varivarana tekmateilāk eina somiluishita. Solomon awunga hili Varivarana Chingso shongwui wungramli leida khalei wungnaobingwui ngachaili ali thangmeikhamei mashoklākmana chi. Ali shāngkhameila mashoklākmana chi. Avāva Davidli somida khalei kaji, anaowui atam chili pailāk eina mina machut kapai eina rāsomi chi. Kha awui naomayara Solomon hina thangkhameiya awunga, kha awui acham aram hi rāra mamānlaga mangkhanu ata thuikahai maram pava, ana Varivarali ningtongda maleishirarlui thuni chimo. Varivarali leishisai. Haokaphokli Varivarana ali kathumshida ali rāngaroka. Varivarana na khi zangkhala da rākahāng chang, ana khangatei khikha mapomana. Kha ana Varivarawui eina thangkhamei chi pohaokada, Varivarana ningyāng ungnaoda thangkhamei mang maningla, ali kashāng chila ngarumsanglaga, ava shānglāka. Shebawui awungvana awui court li rākhayang chitharan, makakhak naoda, ina ram hili marāranglakha, Solomonwui tekhamatei, awui thangkhamei, awui kashāng, ina shākakhuina, awui court li rāzanglaga theikakhui hiya, ngasun eina ngayā thai, tena mang ya, Solomon. Nawui mangāli ngathor ngachin nganinglaga sheba sāda khalei athumbing chi kayākha kula mahai do. Arao kasābing chi, khipāwui arao sā jiakha, Solomonwui arao kasā kaji, Shebawui awungana kahaomi chi, chak kahak mahāda shokmipa hili, Varena khanao atamli ali khi hāngle, ya Solomon. Nawui ning kaphaning hi, nawui wuklung hina hithā phalungra chi haokada. Nawui ningpamli leida khalei chi, mibingna yangrālaga mamatheimana. Kha Vare ina yangzanglaga theihaira ko. Nawui ning chi achar apam maningluimana ko. Nawui ning chi achar tāhaira ko. Chiwui vang eina, nali ina Davidwui vang einava, nawui atamli khangayāng chi makhuirāmara. Kha na thikahaiwui atamli ya, nawui otsak hiwui vang eina, nawui wuklungwui azak chi, ina okathui katongana machut kapai eina, map yekmihaora da, ashiwui map chi, geographically, khani sākhaimihaowa. Chiya atungshongli sang tharāna pamthuihao, azingshongli sang khanina pamlaga, avāva akhana kapharā, Jacobwui naongarābing hi, Varena yur semshokhailaga, okathui vā mamān kajina, Varewui sokhami chi phungzat mamānlaga, Varewui sokhami china chuimeikap kasāda maphaningluila, Canaanli leida khalei Vareli makathei yurbingwui acham aram chi shukhui mamānlaga, sinā lupā shimlui chili kachangmeida phaninglaga, Vare china mikumowui wuklungli khamataiya apam chili mapamngasaklui kajiwui vang eina, shimkhur chilala rot khamrat rālaga, chinaongarābing chila ngayarpak. Chieina Isaiah marānli, matailāk eina marān sākhavai chi azingshong leida khaleiya, Jishu Khristana rākapharā Judahwui sangna eina sākakā yur chili marān sālu da ali chihokharālu. Chieina ana marān rākasā atamli, hili ana awunga matiwui atamli marān rāsai. Uzziah, Jotham, Ahaz, kala Hezekiah da ashi matiwui atamli ana rāsālaga, Uzziah kajipa mayarnaopa hiwui atamli kasāngkha a marān masākhuimana. Uzziahva zingkum 50da apā khani ana awunga sāi. Kha awui khanaowa part, zingkum khanaowa part chili ana marān rāsālaga, Uzziahna thikum hi, Varena Isaiah hili kathāda rāholaga, Varewui kathar khamashung chi kathāda chitheilaga, Varena awui morchai chi malei chi kathāda rāsāmathāmilaga, awui ministry chili commission milaga haophokla kajipa chi chapter 6 li kashung chili ithumna kathei samphanga. Kha hiwui marānwui tui hili matailāk eina ana haokaphok tui chi khi hāngla jiakha Vare china okathui eina kazingram hili Varena ngahotta. Ina semkahaiya okathui, ina semkahaiya kazingram, nani khani hina shākhi sālu. Shākhi khipā vang sāra? Ina hokhuilaga semkakahai yur hiwui apongli, ina matuitākida khalei tui hiwui shākhi chi kazingram eina okathuina sālu kajipa chi Varena holaga, ana khi hāngla jiakha, ina naonganao khui ji. Varena naonganao khui jiko, Varewui tui ko. Ina avāva sālaga naongarā nganao khui. Kha athumna rarkā kajina, rarsam kajina, athumna ili rebel sāi jida, ngakaishi haowa. Kazingramnala, okathuinala shāranu. Nathumna shākakhuina shākhi sālu. Ina avāva akha sālaga nganaokakhui naobing hina rarkā mamān kajina, ili ngakaishi thuihaowa. Ili nganur thuihaowa. Haoda Varena. Vare hi avāvawui ngachaili kashungmeikap kaji Varena jimo. Avā sālaga, ava sālaga, Vare chili thaolo kha ithum mikumo ngachailila, nana pharākakhui naomayara, nana nganaokakhui naongalāva chili, leishilāk lumlāk eina, nawui khalei atam yang lan katonga tinglaga, nao hina rarkasang chili, nawui kachot makhangavā thāda, naowui vang nana chikatlaga, ali hongkator khami chili, kashira maleilākla nao hina rarsang mamān, rarsang mamānlaga, Naona rarkahai tharan, nali yangkālaga ngakaishi haowa jiakha, nali yangkālaga ngamung haowa jiakha, nganang haowa jiakha, avāva ithum kathāda feel sādo? Marakhali avāvana kashunglāk sālala, mathālāk eina hāngchithei sālala, naongarā kaikhaya makashungmana. Naongarā kaikhaya avana avāna sākhamiwui aman chi makathei thāda, athumwui mirin hina avāli khanang ngasaka, avali khanang ngasaka, athumwui tui matui hina avali ningsāzang ngasaka, athumwui acham aram hina ava avāli maishi ngasaka. Laga avawui ningkachāng, avāwui ningkachāng chili ngashunglaga okathui thāda, ithumwui naongarā kaikhaya Israelwui ngachaili Varivarana somilaga, sokhamiwui wungpamkhong katang mangavāla pamvāki kaji wungpamkhong chili khipāli ngashitkhala jiakha David awungali ngashitmi kho. David awungawui nao kakhane pa Absalom hina atam akhali akhalattana mi chi michang khomkhuilaga, avāva hili marāsamphangranglakha, ana bichar chi sāmi mamān, akhalattawui sigui gari chi tong mamānlaga Israelnaobingwui ningpam hili Davidna masāmikharar chi ana sāmiki sāda, avāva hili ngashunglaga avāvawui wungpamkhong chi khangapai atam rāhaoda. Masāpaimada, anaoli mangashungngaimada, mangawutngaimada, anaolila mathingasakngai, athumla mashimānngaimada, Davidna Jerusalem chihohailaga, mikli chara tālaga, soso chaplaga, Mount Olive shong kāthuikahai atam ngavā kajida. Hili awui yangkashibingna anaomayara Absalomli ngarumthuihailaga, Davidli kathāda shaothatsikhala kaji chi, anaomayara kakhane Absalom hina thānlaga, ali advisor khamibing kasābing hi Davidwui advisor sāsā kajina. Chithāda ngahom kazat chili, Davidwui kakhanang chi hāngkhavai maleimada. Kha rai chi sāvālaga, yangkashibing china chirili Absalom yangkashi jiakha, Davidwui raimibing china Absalomli sāthatkahai tharan, Davidwui wuk kakhanang chi ana, ya, Absalom, iwui naomayara Absalom, nawui pamli ina mathikapai chang, na thiki kajili i thihaisāni kaphāra kaji avāvawui wuklung hi chang. Maleishina mala. Anaomayara avāvana saklāk eina ruinganao-khuilaga, hina ngareikālaga, avāvali shaothathaora da khangahomwui alungli, avāna apāng maparngasakngaimada, awui raimibingli hānga, inaoli masāthatlu jida. Absalom thihailaga ani ngaimada kachap chitharan, awui sipai akhavana Davidli akhamang thor, nawui raimi akhala maleisāluimara kho. Nali shaothatki kaji, ithumli shaothatki kaji yangkashipali sāthathailaga nana hili so chaplaga, wukkhanangda pamda khalei pa hiya, ithumli khi sāda kakhuikhala kaji pa hi yang. David chili kathālala, awui wuklungwui, avā akhawui leikashi china, anao chili leishinaoda, aniwui pam chi ngathangai. Achonthang ishi crusade akha kasā atamli, ashiwui pastor na, pastor, naomayara, naoyarnao akhali khararchan sāmilu se. Arui hi ali ishi yurna phadopli narhaida lei. Narāra chila shimkhurnala seihā sāmingasakngailāk haoda, atam kasu kakhuishokmilu. Naomayara hi ishiwui sipai khanina phunglaga rārāsai. Laga mashun atam chili ini khani pamlaga khararchan sāi. Khararchan sālaga seihā sāngarumhaiwui thili, Sadducee shina nganinglaga heng sāda mazatna. Nganinglaga ningkashi milui, milui jilaga, taplāk eina zatshok jihaowa. Laga service khanao ngayā shong chila mahansangla, ali narkahai apam chili makhuisangranglakha ngayā service ta kuklaga, mathānshokser kajina, church kayāng chili uli yongrārā sāluishit. Ojā, ningshi ngahaira kho, iwui ning phaning. Awui mirinli ningkashi hi ava avāli kayākha shida mihaisāni khala chang. Avā eina avali sāthathaora kaji chimona. Ava eina avāli shaothathaora jihaoda, shimli mahaipaimada, khuilaga narkahai apamli kahai mi jida. Ina awui ava avā chili phaningvālaga, kayākha ning sāzada leira do. Nao pharā thang kayākha mathān do. Naomayarnao rāzangda ngalānao rāzangakha, iniwui mirin kasui lungli, iniwui mirinli ngasunvālaga okthuivāki kaji, a ray of hope, kachihānwui kahor kaprā khami naomayara hina. Avāli shaothat haora chi chi. Avali shaothat haora chi chi. Hikathā avana, avāna, anaowui eina, ya, ava ningshina kho, avā ningshina kho. Ili leishikhami nganaokhamiwui vang eina, kahāng nganāngailāk eina nganāki, leishilāk eina, ningshi theirei eina okthuiki kaji naongarāwui eina ithum machihānmala. Varivarana iwui tui kho, ina naonganaokhui kho, miyurbingwui chaili ina kapangkhui, ina ruikhui, ngakhei khang eina ina somilāka. Laga sokhami yur sālaga, hiwui yur hina khangateibingna sokhami chi okthuipaida ngayāvāra kajina. Kha iwui naongarābing hina ili rebel sāhaowa, kaishihaowa jida Bible pamhao kaphok chili. Mukvāli ana khangaheo sāi. Kala gadhali ana ngaheo. Mukvā eina tangda akhavā changya zak theisa. Gadha eina tangda ana piching kaji, seizat ungzāla ngasāmkakhui apam chiya, ana machutsa. Kha ina nganaokakhui nao, Israelnaobing hiya, ilila mamachutmana. Athumwui pamvai pivai apamlila mahanung theimana. Mazatthui kahaiya mirin chi athumna ringhaokada, Varivarawui eina pakthui kahaiya mirin, Varivara eina ngateida zatthui kahaiya mirin chiya khi do? Ana ching chili hānghai tharan, khangakhai mang chi, kharitta otphun china mirin chili rāshirenhailaga, akui tungyangwui eina phei tāshungda, kapong akhala maleimana, khangakhai manga. Khangai khamakhai, kala chili khamā kachi chili, marom kazakla ani mateila, thalalaga haihaoda, amathanda kazanga mirin chi, Israelnaobingna ringhaoda Varivarana, karan kharakla se inao. Khiwui vang eina kharitta otphun hi phunglaga, khayon kasāwui khangachee kachot chi phunglaga, hina nali kashāda chipung ngasakra khala, Israelnaobing, kajipa chi, latlui latluida hili ana hāngtāshungmi jida. Athumwui kakhanang, athumwui kachotwui mirin chi, hithāda khamā kaphung khangator chimang maningla, athumbing hiya kachikathā yangkashina awui raipan chi sākhailaga rāzanglaga, tukhuiserhailaga narkahaibingwui mirin thāi. Jerusalemwui naongarā ngarābing hiya tarākha thei luili, luiram khamasai eina leikahai thāi chimo. Lui chili atheirongna khikha maleiluila, luiram mang khalei thāda naongalā ngarāwui mirin chi, tuknar kahaiya mirin thāi jida athumbing chi. Mirinwui shongza hili, Varivarawui eina ngareithui kahai tharan, mikumona Varivarawui eina ngareilaga khanuk hina Varivarali ngasun kahai tharan, mikumowui khanem chi kayākha nemkhala jiakha mukvāli nemmei, gadhali nemmei, micham miramla mapeiluimana. Ithumwui society hili, aja ithumna okthuida khalei hili, marakhali minao chili kapeiva yanglaga, mi akha chili kapeilaga ta ava khisāda hithāda zat jikhala chang, ava khisāda hithāda ring jikhala chang, awui mirin hili khiwui vang khala chang, chukkhamaja malei do. Varivarawui eina ngapakthui kahai mi khipānakha khamachinna ning chi zanglaga maokthui kachangmana chang. Mirin hili khamā chi kahai thāda, khangakhai mang sāda, ngator kahai sāda, ngasun ngayā, chingri kahai maleila, ringkaphā maleila kazat kaji hi. Atam akhali, Vareshibingwui, aja atamli a thikahai tharan, ali chuilāk eina khangkai. Laga Vareshiwui avāva da aming phola phoksangmihai. Ana okthuida leilakha atam eina, ana thikahai atamli khangkakai, thikahai atamli khangkakāna chuimeikha. Ana okathui chi Jishu Khristana kazingram vākahaiwui thili zingkum shākathum sukha leilaga rāpharā jina. Awui aming chi Augustine hoi. Augustine na atam akhali nganuichon eina ringkālaga, ana khi hānglei jiakha, awui mirin hi yaronnao akha sālaga, awui mirin hi azam aram gaharnao thādala ana sāi. Awui mirin hi kuimatokli thangkhameiya zanglāk kajina. Kha lairik kathemlāklaga, awui otsak sāda, nemlāk eina mangmulāk kahai mirin chi ringa. Ana kapangkakhui mirin hina ali khayākakā mamimana, ringkaphā mamimana, chingri kahai mamimana. Ana hānga, ina iwui mirinli ringkaphā pleasure chi phāzata, khamashung chila phāzata jida, laga honor chila khayākakā chila phāzata jida. Kha ina phākazat chi, Varivarāwui eina kānshoklaga i kala Varivarāna semkahai ot miyurbingwui lungli ringkaphā phāzata, khayākakā phāzata, khamashung phāzata. Kha Varivarāwui eina kāthok kahaiwui vang eina, kakhayak, pukhangapa, khangui kaji iwui sharuk sāhaowa kaji pa chi, ana naolāk eina Jishu Khristali ungzang kahai chili, awui lairik ithumli aja haimihaida khalei Bible katamnao katonga ina kaphaningli, Theological College li kavā katonga hi awui khararchan va pāsāda leida phaning. Awui khararchan ana kapikahai chi aming chi hāngkaphat chi thāda confession chi papama. Hiwui confession hi matailāk eina ana Varivarā mazangla mirin hili khayākakā khamashung phākazat, Varivarā mazangla, Varivarāli mazangla sakla mashunglāk eina church li kathāda okthuira? Varivarā mazangla kha hi mashunglāk eina kathāda mungra? Varivarā mazangla kashunglāk eina shimkhur hi kathāda ithumna semkāra, phaningra? Ana hāngda zang, khayongli ata zanghaowa jiko, kakhanangli ata zanghaowa jite, pukhangapali ata zanghaowa jite. Aja ithum Tangkhulnao Vareshi mirin hi mi kachungkha pungapāda leida, mi kachungkha khanangda leida, mi kachungkha khayonna kaji chi naoda rāthei kaji. Hili ana hāngkatā hi, laga athumbing kahai hiya, yangkashibingna rākhuinamlaga narkahai apamli tukthui kahai sāda, athum khalatta helpless sālāk eina mashokrarlui kaji thāda leishimo. Ithum Varivarā mazangla, ithum Vareshi sāda khalei kachungkhawui mirinlila, naongarābingwui mirinlila ngasāngira.